Governu liuhusi ministériu relevante sira realiza workshop konsultasaun no sosializa revizaun manuál programa merenda eskolár. Diretór Jerál Desentralizasaun e Governu Lokál, António Augusto Guterres, dehan halo workshop ida-ne'e kona-ba konsultasaun ba entidades hotu-hotu, Ministériu Administrasaun Estatál, Edukasaun, Agrikultura no Ministériu Saúde, prepara esbosu matadalan ba implementasaun merenda eskolár atu partilla ba entidades implementadores iha nivel munisipál no nasionál. Dehan nia ba jornalista sira hafoin abertura ba enkontru konsultasaun no sosializasaun revizaun manuál programa merenda eskolár iha CTE Manleuana, Kinta ne'e. Ita halo hela workshop ida kona-ba konsultasaun ba entidade hotu-hotu, nivel nasionál, Ministériu Edukasaun, Agrikultura, Saúde, no estatál, hamutuk hela, prepara esbosu matadalan ba ezekusaun merenda eskolár, relativamente ao dekretu do governu 3/2025. Ba aliñamentu ida-ne'e, ita prepara esbosu ida atu partilla ho entidade implementadór iha nivel munisipál, ohin ne'e iha sekretáriu asuntu Komisaun Finansas, sekretáriu asuntu sosiál, no mós diretór edukasaun, agrikultura, saúde, i iha Dili prioridade ba inspetór eskolár hotu partisipa, para oinsá atu asegura nia funsionamentu implementasaun merenda eskolár relativamente ao dekretu do governu 3/2025. António dehan konsultasaun ne'e halo loron ida de'it. Espasu konjuntu husi Ministériu tolu estatál, Edukasaun no Saúde, mak ohin ekipa sosializasaun tun ba iha munisípiu ida-idak atu nune'e sosializa ba entidades relevante para la'o tuir matadalan ne'ebé hetan ona despaxu. Iha fatin hanesan, Belchior Maria Almeida Barros Guerra, hanesan xefe Departamentu Konsesoens no Programa Merenda Eskolár hatete, Ministériu Edukasaun mak fó nafatin suporta teknikamente programa merenda eskolár hodi servisu hamutuk ho MAE. Jacinta Siqueira, STL News.